Bankada Fretilin kestiona orsamentu ba seguransa sosiál liu 13.000 ne'ebé devolve fali ba Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste. Bankada Fretilin liuhusi intervensaun deputadu Antonino Bianco preokupa orsamentu ne'ebé governu prevee ba iha seguransa sosiál agora devolve fali ona ba BNCTL ho razaun tanba la uza ne'e hodi halo pagamentu ba idozu sira i balun to'o agora seidauk hetan sira-nia direitu. Tanba ne'e nia husu ba governu liuhusi Ministériu Finansas atu halo klarifikasaun kona-ba difikuldade hirak ne'ebé iha durante mandatu governasaun da-sia nian. Pájina 21 ne'e liuliu kona-ba orsamentu ba seguransa sosiál ne'ebé ke dehan 341.605 dólar amerikanu devolve ba BNCT tanba problema ne'e dehan la selu. Kestaun la selu ne'e barak, kauza ne'e saida? Tanba ami hanesan reprezentante povu mós dala barak ema idozu, idozu sira sempre telefone, dehan uluk sira simu tiha, depois la simu fali. Ne'ebé kauza ne'e tanba prosedimentu maka difikulta ka, para bele ema na'in labele simu, ou kauza ne'e tanba ita halo mudansa buat balu ke afeta ema labele hetan sira-nia direitu. Enkuantu Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso hatán, pagamentu ba idozu sira-ne'e direitu ida, no lei garante katak tenke selu duni sira-nia direitu. Portantu, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Estatístika hodi atualiza nafatin dadus idozu sira, nune'e osan ne'ebé governu aloka ne'e benefisia duni ba idozu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.